Luba Mini Lidar. To jest główna bohaterka dzisiejszego filmu. Poznacie ją bardzo szczegółowo, zarówno od strony technicznej, jak i przetestujemy ją, jak tylko to będzie możliwe. Natomiast, żeby ją dobrze ocenić, żeby ją dobrze porównać, to najlepiej zestawić ją właśnie w porównaniu z innymi modelami. Mamy więc zestawienie 3 robotów koszących z Mamotion. Jest to Yuka, model 2025, który jest tutaj największy w zestawie, jeżeli bierzemy pod uwagę jego dodatkowe akcesoria, o których za chwilę delikatnie wspomnę. Jest to Luba, model 2024, natomiast ten, który aktualnie w sprzedaży, jest to model 2025, odrobinę się różniący. Tą odrobinę oczywiście omówię. No i oczywiście Luba Mini Lidar. To jest najnowszy model Luby Mini z roku 2025. Prawdopodobnie jesteśmy pierwsi, którzy testują na polskim YouTubie wersję Lidar, ponieważ poprzednie wersje Mini Luby były to wersje głównie z wyposażeniem w kamery, czyli taki sam mniej więcej system jak tutaj w dużej Lubie, a teraz mamy troszeczkę inną konstrukcję. To jest już kamera połączona z systemem Lidar, czyli z systemem punktowych laserów, które dokładnie namierzają całe otoczenie, przez co ta Luba nie potrzebuje ani przewodów dookoła miejsca, które kosi, ani nie potrzebuje stacji RTK, a jednocześnie jest bardzo dokładna co do centymetra w terenie. Porównując Mini Luba po prawej stronie do modelu Luba, wcale to taka mini wersja nie jest dużo mniejsza, ale jednak jest coś, co ją różni, ponieważ szerokość koszenia jest przede wszystkim mniejsza, co sprawia, że Mini Luba Lidar jest idealna na mniejsze trawniki, mniejsze otoczenie, ale też odzwierciedla się to w cenie, jest dużo tańsza. Zanim przejdziemy do testowania Luby Mini, szybciutkie porównanie tych 3 modeli. Otóż Yuka to model, który zdecydowanie wyróżnia się chyba spośród wszystkich robotów koszących na rynku, ponieważ oprócz samej możliwości koszenia ma również możliwość zbierania skoszonej trawy do kosza, wyrzucania tej trawy z kosza w określone miejsce, a także zagrabiania, zamiatania na przykład suchych, opadniętych liści. Jest to idealny model do jazdy po równiejszym terenie, aczkolwiek ona również w terenie cięższym sobie poradzi, z tym, że zdecydowanie ja bym ją polecał do równiejszych terenów, do bardziej płaskich, bez wertepów, bez szczególnych uciążeń, tylko po prostu duże trawniki, gdzie jest mnóstwo do koszenia, mnóstwo do grabienia, mnóstwo liści, a nie ma szczególnie dużych wertepów. Tam ona sobie poradzi świetnie. Natomiast jeżeli mamy wertepy, to oczywiście wersja Luba. Zarówno wersja Luba, jak i wersja Mini Luba mają napęd na 4 koła, radzą sobie w każdym terenie bez żadnych problemów, radzą sobie z wertepami, radzą sobie z trudnym terenem, ze wzniesieniami, podjeżdżają pod górę do 80% nachylenia, także to czyni je odpowiednimi robotami koszącymi do bardzo trudnych terenów. Będę mówił o cechach ogólnych, ale takie cechy szczegółowe wyświetlą Wam się oczywiście w tej chwili na ekranie. Zatem będziecie widzieć różnice w powierzchniach koszenia, w wysokościach koszenia, w szerokościach koszenia, w wielu parametrach, które są istotne przy wyborze robota koszącego. Oba te roboty zdecydowanie na każdy teren trudny nadają się w pełni, ale Luba, wersja zarówno 24 rocznik, jak i 25, to Luba, która idealnie pasuje do dużych trawników. Ona to już ma dużą szerokość cięcia i dzięki temu może ogarniać bardzo duże powierzchnie. Wytrzymuje jej świetnie do tego bateria, rzadko się ładuje, naprawdę duży obszar może skosić. Natomiast Luba Mini to już robot koszący do mniejszych obszarów. Oczywiście jakbyśmy się bardzo uparli, to i na większe sobie poradzi, ale zdecydowanie trochę mniejsze obszary będą dla niej bardziej odpowiednie. Porównując te roboty teraz bez dodatkowych akcesoriów, to wielkościowo one się niewiele różnią, to raptem tam kilka centymetrów różnicy wielkości, natomiast zdecydowanie różnią się wysokością, bo na przykład model Yuka jest dużo wyższy. Jeżeli miałby wjeżdżać pod jakieś gałęzie, pod niskie tereny, balkony, tarasy czy coś takiego, to jest model najwyższy, trzeba wziąć to pod uwagę. Te są za to dużo niższe. Jeżeli chodzi o wygląd z tyłu, są porównywalne. Tutaj w obu wypadkach Luby są to miejsca do ładowania. Zarówno tutaj, jak i tutaj. Różnią się tylko tym, że tu dodatkowo jest klucz, który wpinamy z tyłu, a z kolei w Lubie Mini i w Yuce jest ten klucz zamontowany w guziku stop tutaj. Natomiast u Yuki nie znajdziemy żadnego miejsca do ładowania z tyłu, ponieważ ona ładuje się z przodu. Gdybyśmy musieli przenieść robota ręcznie, w wypadku Luba Mini mamy
Te żółte to są rączki po bokach. Przenosimy oburącz. Z jednej strony wkładamy rękę, z drugiej wkładamy rękę. To samo w wypadku luby tej dużej. Tak samo z boku są rączki i podnosimy do góry. Natomiast w wypadku Yuki możemy przenosić ją jednoręcznie, chwytając za uchwyt z tyłu. Przyglądając się uważnie wszystkim tym 3 modelom, na pewno zauważyliście, bo nie da się tego nie zauważyć, że te 2 roboty koszące pracują u nas cały czas. Przez co są trochę brudne, trochę przykurzone, jest to całkowicie normalne przy użytkowaniu. No, skłamałbym, gdybym powiedział, że codziennym, ale tak prawie codziennym. To znaczy w deszcze nie kosimy, a jak jest pogoda słoneczna, to mniej więcej co drugi dzień każdy z tych robotów ma jakąś robotę. Szczególnie Luba, bo u nas jest wyjątkowo ciężki teren, więc ona ma roboty najwięcej. Yuka jedzie tam, gdzie trzeba zagrabić, tam, gdzie musi być pozbierana trawa. Mini Luba jest jeszcze nowiusieńka, czyściusieńka, ona dopiero dzisiaj przejdzie swój chrzest bojowy. Przez to, że roboty są używane na co dzień u nas, to nie zdziwi Was oczywiście, że są zabrudzone od spodu, niemniej jednak oczywiście ten spód pokażę tutaj. Wersja Yuka to 2 talerze tnące z 5 ostrzami każdy talerz, oczywiście zabezpieczenia, oczywiście tu mamy to miejsce, które będzie nam wysuwać, obniżać, czyli zmniejszać wysokość cięcia lub też podwyższać. Mamy 1 koło obrotowe z przodu i 2 napędowe, które też pomagają przy skręcie, bo to one napędzają cały system. Tak wygląda Yuka. Z kolei Luba model 2024 to od spodu, no tutaj widać, że ona jest u nas, naprawdę pracuje, naprawdę w ciężkich warunkach, ale jesteśmy cały czas z niej zadowoleni. Tutaj duża szerokość cięcia i 2 talerze tnące po 4 noże. W wersji tej najnowszej z roku 25 to już jest zupełnie inna bajka. Tutaj są użyte również 2 noże tnące o podobnej szerokości, natomiast jest już ostrzy 6 na każdym talerzu. No więc dokładność cięcia jest dużo większa, więc jak będziecie chcieli ten model nabyć w 25 roku lub później, to już będzie z 6 ostrzami na każdym talerzu tnącym. Luba Mini to już zupełnie inna bajka. Tu jest 1 talerz tnący z 6 ostrzami, przez co Luba Mini ma mniejszą szerokość cięcia i dlatego właśnie jest przeznaczona do mniejszych trawników, gdzie ona po prostu powoli i bardzo dokładnie będzie przycinać trawniki łącznie z brzegami, ponieważ system, który obsługuje tego całego robota, sprawia, że nawet wyznaczając trasę przy krawędzi jakiejś, to i tak ten robot delikatnie wjedzie bardziej poza wyznaczoną krawędź, po to właśnie, żeby noże dostały do końca tego trawnika i obcięły go dosyć skutecznie. Myślę, że to trzeba też wziąć pod uwagę przy planowaniu trasy, żeby tak nie jeździć po bandzie, po samej bandzie, lecz zostawić mu odrobinę przestrzeni, chociaż te kilka centymetrów, dlatego że i tak robot troszeczkę wyjedzie poza planowany przez nas obszar. Tak to wygląda od spodu w wypadku Luby Mini. I chociaż ten maleńki robot potrafi zrobić dużo i ma bardzo dużo zalet, ma również wadę, chociaż nie jest to taka oczywiście straszna wada, natomiast ma taką cechę, że przez to, że korzysta zarówno z systemów wizyjnych, czyli ma kamerę tutaj na górze, jak i ma systemy laserowe, które właśnie badają teren dookoła, nawet do 30 metrów przed tym robotem jest teren badany, więc ona odpowiednio wcześnie może zareagować na przeszkody w stylu zwierzęta, dzieci, zabawki rozrzucone, jakieś mebelki, coś co się nagle mogło znaleźć na jej trasie. Ona dużo wcześniej reaguje, ale trzeba zapewnić zawsze czystość tej kamery i tych systemów. To zawsze przed koszeniem powinno być przetarte, żeby było czyściutko. Dzięki temu ona nie ma żadnych problemów z namierzaniem, więc o tej czynności trzeba pamiętać, czy to jest wada, czy to jest po prostu cecha, to już sami ocencie. Lubę Mini wyróżnia coś jeszcze. Poza tym, że nie ma stacji RTK, więc nie mamy potrzeby zainstalowania jej gdzieś tam na ścianie na przykład budynku, to dodatkowo Luba Mini może pracować 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu, co oznacza, że pracuje również w deszczu, chociaż nie wiem, czy ja bym ją puszczał na deszcz. Oczywiście każdy z Was uzna, jak chce, może ją testować jak chce, może ją puścić w czasie deszczu. Ja nie widzę takiej potrzeby, trawa skoszona, mokra nie jest już tak sympatyczna jak ta sucha, no i ten robot staje się dużo bardziej brudny. Niemniej jednak może jak najbardziej pracować w deszczu, mało tego, może pracować w nocy. I to szczególnie ją wyróżnia, jeżeli byście chcieli puścić ją do automatycznej pracy w nocy, wtedy kiedy śpicie, to ma taką możliwość, a pomaga jej w tym tutaj zamontowane pod kamerami i pod laserami światło, które dosyć dokładnie oświetla jej całą drogę przed nią, przez co
systemy wizyjne widzą wszystko, również w nocy. Ta wystająca z luby kopuła, która zawiera zarówno kamerę, jak i systemy laserowe LiDAR, to jest jedyna część, którą trzeba było zainstalować na robocie. Reszta jest wszystko zmontowane tak, że jest gotowe do użycia. To trzeba było podłączyć 3 wtyczki w środku, nie da się pomylić, każda wtyczka jest inna. Później włożyć te kabelki do środka, położyć ten system i przykręcić 4 śrubkami dołączonym do zestawu śrubokrętem, więc to było banalnie proste. Jedyne co nas jeszcze czeka to oczywiście zamontowanie w jakimś odpowiednim miejscu stacji ładującej, stacji dokującej, którą podłączamy do prądu i to wszystko. Mini luba do niej wróci, naładuje się sama po koszeniu i wróci do pracy. Zainstalowujemy aplikację na naszym telefonie, dodajemy robota, w tym wypadkach będzie on włączony, to sam się nam pokaże, wystarczy kliknąć dodaj, ja już to zrobiłem. No i teraz ruszmy go z miejsca. Wchodzimy oczywiście w robota albo w utwórz mapę. Utwórz mapę. Tutaj wszystkie podpowiedzi nam się wyświetlają. No i wreszcie ten panel, gdzie po lewej stronie do przodu, do tyłu, przesuwając góra, dół, a tutaj lewo, prawo. Oczywiście w lewo, w prawo. Zobaczmy. Tak, żebyście widzieli. Wszystko działa. Jedziemy na miejsce, zrobimy pierwsze koszenie. Okazuje się jednak, że pierwsze co musimy zrobić, to zainstalować stację ładującą, wprowadzić do niej robota, żeby zapamiętał miejsce, w którym ona jest. Dopiero możemy pojechać, skosić coś. No, jest to logiczne, więc wybaczam. Dobra, zainstaluję tę stację, żeby robot po rozładowaniu mógł gdzieś jednak wrócić. Tymczasowe miejsce na stację ładującą jest. Podłączona jest do prądu. Na razie nie przykręcam do podłoża, bo nie jestem pewien, czy to będzie to miejsce. Natomiast gdybyśmy byli już pewni miejsca, to mamy w zestawie 4 plastikowe śruby, które są do mocowania w gruncie. Wystarczy ją wkręcić w 4 otwory, które są w platformie i specjalnym takim kluczem głęboko wkręcić, żeby dociągnęło ładnie do ziemi. No, wypadałoby to też zrobić na dosyć równym terenie, żeby luba nie miała problemu z wjazdem na platformę i jednocześnie, żeby ta platforma zawsze była precyzyjna dla niej, żeby dokładnie trafiała w te specjalne bolce, które służą do jej ładowania. Spróbujmy teraz doprowadzić robota w okolice stacji ładującej. O! Dobra, jest gdzieś w okolicy. Umieść robota na stacji ładującej jest polecenie, czyli może za pierwszym razem musi być umieszczony bezpośrednio na stacji. Spróbuję ją delikatnie wprowadzić, sterując joystickiem. Chyba mi się udało, jest to za pierwszym razem. No dobrze, jest robot na stacji ładującej, naciskamy początek, żeby... O, jest ok. Robot sam już wyjechał z niej, czyli już załapał miejsce, w którym ona jest. Teraz po prostu przetransportujemy, znaczy wybierzemy drogę na miejsce koszenia. Jesteśmy w tej chwili dokładnie w miejscu, gdzie chciałbym wykonać pierwsze koszenie. Trochę w cieniu, trochę na słońcu, luba jeszcze stoi w cieniu. Bierzemy naszą aplikację, klikamy utwórz mapę. Przechodzimy te wszystkie podpowiedzi. No i ponieważ luba już stoi w miejscu, gdzie właściwie chciałbym zacząć, no może troszeczkę do tyłu. Dobra. Mniej więcej jest w tym miejscu, gdzie chcę. Robię rozpocznij mapowanie obszaru roboczego i po prostu objeżdżam teren, który będę chciał skosić. Robot ma to do siebie, że go odróżnia od innych modeli. Przed ustawieniem mapowania obróci się dookoła siebie, żeby obejrzeć teren i zapamiętać go, dlatego że prawdopodobnie przez to, że nie ma stacji RTK, to wszystko co potrzebne jest do zapamiętywania jest wbudowane w niego. On musi to zaobserwować, zapamiętać, powiedział, że jest teraz gotowy do tworzenia mapy i ja po prostu idąc za nim będę w stanie wyznaczyć mu teren, który mnie interesuje. Ustawiłem obszar roboczy, to ten zielony oraz kanał połączenia ze stacją
ładującą, więc robot jest gotowy do skoszenia tego pierwszego obszaru i to zadanie właśnie mu teraz damy, żeby skosił nam ten obszar, żeby zobaczyć, jak sobie poradzi na razie z prostym zadaniem. Obszar niewielkiej kawalerki do skoszenia, 35 metrów, czyli dom na wsi na zgłuszenie. Czas około 28 minut. Tu mi poustawiał różne rzeczy już sam. Zaproponował pewne ustawienia. Nie muszę tego robić ręcznie. Może dobrze, może niedobrze. Ja sobie je przejrzę, poprawię. Oczywiście wchodzimy w ustawienia. Tam wybieramy sobie szerokość ścieżki cięcia. Wybieramy, ile razy ma jechać po obwodzie. Czy ma kosić pod tym kątem, czy pod tym, czy w siateczkę. No możecie naprawdę dużo różnych rzeczy ustawić. Jak już to się poustawia, a myślę, że to jest dosyć proste, intuicyjne i po polsku, więc nie tłumaczę. Zobaczymy, jak sobie będzie radził z jazdą i koszeniem. Przejrzałem ustawienia, ale niczego nie zmieniłem, poza tym, że trochę przyspieszyłem jego prędkość z 0,3 metra na sekundę na 0,6 metra na sekundę, a tak generalnie jest zgodnie z ustawieniami sugerowanymi przez aplikację. No i ruszamy. Początek. Robot gotowy. Następny. No i zaczyna. Dużo cichszy niż poprzednie modele, jeszcze bardziej, no ale też ma jeden talerz tnący, a nie dwa, więc samo to sprawia, że jest dużo cichszy. Silnik 88W, więc dosyć mocny. Taki sobie tutaj na pewno poradzi ze wszystkim. Właśnie szyszkę przeciął, nie miał z tym żadnego problemu. No proszę, pierwszy obszar skoszony i jest to zrobione całkiem nieźle, całkiem dokładnie. Prawie nie ma żadnych trawek, no pojedyncze, dobra, pojedyncze jakieś trawki zostały, które stoją, no ale wiadomo, że jak koło dociśnie jakąś trawę, to później trawa może nie zdążyć wstać, zanim kosiarka przejedzie po niej ostrzem. Stąd też są takie pojedyncze jakieś trawki, natomiast generalnie skoszony obszar bardzo dokładnie, bardzo ładnie. Wygrałam. Wprawdzie tutaj nad stawem na tym zboczu nie kosimy, ale jest tu ogromny spadek. Ja myślę, że tu jest prawie pod 40 stopni, może 35. Chciałem zobaczyć, jak ten robot sobie poradzi z podjeżdżaniem pod górkę. Najpierw zjedziemy. No, jak się domyślacie, ze zjeżdżaniem nie było problemu. Natomiast teraz wjedziemy. Najpierw wjedziemy tyłem. Żadnego problemu, jak widać. I jeszcze raz to samo powtórzymy przodem. Absolutnie żadnego problemu. Jeszcze tam pod górkę miała wysoką trawę, też przejechała bez żadnego problemu. No to dobra, test górka zaliczony. Jeszcze tutaj tędy robot wjeżdżał i ma przed sobą teraz bardzo wysoką trawę i trochę szczawiu. Zobaczymy, czy skosi. Ja spróbuję to ręcznie skosić.
Wyłączam. No nie spodziewałem się, że w ogóle skosi, bo to jest jednak bardzo wysoka trawa, a kosiarka przygina taką trawę, noże mogą nie dostać, ale zobaczmy z bliska, jak to wygląda. Szczaw jest skoszony w całości, mimo że był wysoki, i jak widać, trawa wysoka również została przekoszona, więc nawet w tak wysokiej trawie radzi sobie jak na razie bez większych problemów. Być może po pierwszym razie trzeba będzie powtórzyć jeszcze drugie, żeby zrobić to dokładniej. Niemniej jednak z wysoką trawą sobie radzi. Może to głupi test i nigdy nie zdarzy się w rzeczywistości, bo raczej kosiarki jeżdżą po w miarę oczyszczonych trawnikach. Ale gdyby na przykład trafiło się kilka grubszych patyków, jak kosiarka sobie z tym poradzi? Czy w ogóle przejedzie przez takie patyki? Sprawdźmy. Jak widzicie, jest to na terenie, po którym kosiarka jeszcze nie jechała, więc sprawdzamy ją razem. Właściwie to bez większych przeszkód, ale zobaczmy jeszcze raz. No jak widać, raczej generalnie przejedzie przez takie przeszkody. Podobnie jak sobie poradzi z niskimi krawężnikami, dołkami, tudzież innymi przeszkodami, które znajdzie po drodze. Niemniej pamiętajmy, że jeżeli włączony jest tryb koszenia i chodzą ostrza, no to wiadomo, że po takim ciężkim drewnie, czy po kamieniach, czy po czymś podobnym nie warto puszczać, ponieważ po prostu zniszczymy ostrza. Ustawiłem robotowi teraz nowy obszar koszenia, no i pobawimy się z nim w kotka i myszkę. Czyli trochę przeszkód spotka ją na drodze i zobaczymy, jak z tego wybrnie. Pierwsze przeszkody to oczywiście ja stanę na jej drodze i zobaczymy, jak robot będzie mnie omijał. Czy to będzie dotknięcie lekkie, czy to będzie od razu kamera wizyjna. Zobaczymy, proszę bardzo, stoimy. Bardzo lekkie dotknięcie, niewyczuwalne prawie. I omija. Wracając oczywiście na swój tor. A co się stanie, gdy na jej drodze pojawi się jakaś konkurencja? Krótko mówiąc, konkurencja omija szerokim łukiem. Mnie wolała dotknąć konkurencji, widzę, nie dotyka. To chyba powtórzę jeszcze ze mną próbę. Bardzo blisko, ale tym razem bez dotyku. Omija wszystko. Jeśli tak dokładnie omija przeszkody, trudno, zaryzykuję, najwyżej zginę. O? Może jednak nie zginę? Uff. Gdybyście chcieli sprawdzić cenę tego robota albo dowiedzieć się więcej szczegółów, to link bezpośrednio do sklepu producenta zamieszczam w opisie tego filmu. Nie ma się też co przejmować, że jeszcze strona producenta nie została w 100% przetłumaczona na język polski, bo te prace dopiero trwają. Także niektóre zwroty mogą być jeszcze po angielsku na przykład, a płatność może być na przykład jeszcze w euro. Ale to się nie ma co przejmować, bo gdybyście składali zamówienie i chcieli później opłacić online, to i tak wasz bank przelicza automatycznie to po dzisiejszym kursie, więc nawet jeżeli płatność wyjdzie z waszego konta w złotówkach, a tam musi być wpłacone w euro, to jakby bank zrobi to automatycznie, także tym nie ma co się przejmować, ale za to można kupić bezpośrednio w sklepie u producenta. Natomiast 20 stref koszenia, koszenie w nocy,
koszenie w deszczu, koszenie w trudnych warunkach i omijanie przeszkód, samodzielne wyznaczenie stref, w których nie będzie robot kosić i wiele innych rzeczy jeszcze zostało nam do przetestowania, ale myślę, że w tym momencie postawimy kropkę i zostawimy to na kolejne filmy, bo ten odcinek mógłby trwać i 2 godziny, gdybyśmy absolutnie wszystko chcieli przetestować. Niemniej jednak już widzieliście, że możliwości tego robota są spore, więc jeżeli ktoś po prostu potrzebuje, żeby to robot zrobił robotę za niego, a wy nie musielibyście chodzić za kosiarką czy jeździć traktorkiem, to myślę, że taki zakup można przemyśleć. Dzisiejszy odcinek na tym kończymy, będą jeszcze kolejne, a tutaj odsyłam Was do testu robota Luba i do testu robota Juka, żebyście również te 2 egzemplarze mogli sobie porównać z tym, który testowaliśmy dzisiaj. Czekam na Wasze komentarze i Wasze sugestie co do kolejnych testów.